Good evening. Komt nenn. Ekj weet, wie sent aula hia, oba ekj weet nich, wäa noch aula komen well. Daut weet ekj nich, oba wie sent aula hia, nich? Hey, wie haben een poa Varsch to läsen ut Efeesa 1, un dan woa ekj daut Worship Team oppkjrieen, see woaren dree Leeda sinjen met ons. Nodäm well Brooda Missionoa Henry Wall von Veracruz ons met een Wuat deenen, met een Berecht jäwen un uk noch waut eene Bootschoft brinjen. Wie woaren kjikjen Efeesa 1, Varsch 3 derch 6. Ons Herr Jesus Christus, sien Gott un Voda, saul doafäa jeloft woaren, daut hee ons aus Himmelsbirja, aus aul de jeistelje Säajnungen jeschonken haft. Wiels ea hee de Welt dän Grunt läd, haud hee ons bestemt en Christus, siene heilje, onschuldje Kjinja to sennen. Wäajen Gott siene Leew fa ons haud hee daut soo enjerecht, daut hee ons derch Jesus Christus aunnämen wull aus siene ieejne Kjinja. Nu kjenn wie nich aundasch aus siene groote Jnod lowen, dee hee ons haft tookomen loten derch sienen leewen Sän, Jesus Christus. Woa wie noch bäden. Voda em Himmel, ekj dank die fa disen Owent, ekj dank die fa de Jemeenschoft, waut wie kjennen haben. Ekj dank die fa Henry un siene Fru, fa de Oabeit, waut see doonen, fa de Jeläajenheit, waut wie haben, hia to haben. Ekj froag, daut du woascht met am sennen, wäarent hee to ons rät. Uk disen Owent, wäarent wie Jemeenschoft haben. Un ekj bäd uk, daut wie, wan wie sinjen, horchen, daut du woascht doa met ons sennen un to ons räden derch disen Owent. En Jesus sienen Nomen. Amen. Woa wie waut Leeda sinjen. Alright, goot junt to seenen hia vondoag soo. Wie woaren een poa Leeda sinjen, wäa well kaun oppstonen, wäa well sitten bliewen, es uk goot. Wie woaren ons Hoat dreien no Gott, wie woaren am de Ea brinjen, wie woaren am aunbäden. La única razón de mi adoración eres tú, mi Jesús. Mi único motivo para vivir eres tú, mi Señor. Mi única verdad está en ti, eres mi luz y mi salvación. Mi único amor eres tú, Señor, y por siempre te alabaré. Tú eres todopoderoso, eres grande, majestuoso, eres fuerte, invencible, y no hay nadie como tú. La única razón de mi adoración eres tú, mi Jesús. Mi único motivo para vivir eres tú, mi Señor. Mi única verdad está en ti, eres mi luz y mi salvación. Mi único amor eres tú, Señor, y por siempre te alabaré. Tú eres todopoderoso. the splendor of the King. Clothed in majesty, let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide, and trembles at his voice, and trembles at his voice. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great, how great is our God. Age to age he stands, and time is in his hands, beginning and the end, beginning and the end. The Godhead three in one. Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great, how great is our God. Name above all names, worthy of all praise. And my heart will sing, how great is our God. You're the name above all names. You are worthy of all praise. And my heart will sing, how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great, how great is our God. Cuando pienso en tu amor y en tu fidelidad, no puedo hacer más que postrarme a adorar. Cuando pienso en cómo he sido y hasta dónde me has traído, me asombro de ti. Y no me quiero conformar verdad te quiero más. Yo quiero enamorarme más de ti. Enséñame a amarte, a vivir conforme a tu justicia y tu verdad. Con mi vida quiero adorar, con todo lo que tengo y lo que soy, todo lo que he sido te lo doy. Que mi vida sea para ti como un perfume a tus pies. Pienso en tu cruz y en todo lo que has dado, tu sangre por mí, por llevar mi pecado. Cuando pienso en tu mano, que hasta aquí hemos llegado por tu fidelidad. Y no me quiero conformar. He probado y quiero más. Yo quiero enamorarme más de ti. Enséñame a amarte, a vivir conforme a tu justicia y tu verdad. Con mi vida quiero adorar, con todo lo que tengo y lo que soy, todo lo que he sido te lo doy. Que mi vida sea para ti como un perfume a tus pies. Yo quiero enamorarme más de ti. Enséñame a amarte y a vivir conforme a tu justicia y tu verdad. Con mi vida quiero adorar, con todo lo que tengo y lo que soy, todo lo que he sido te lo doy. Que mi vida sea para ti como un perfume a tus pies. Dankscheen fa metsinjen, kjeen Dulda. Sea goot, dan jäw wie Brooda Henry de Jeläajenheit, to ons to räden. Oh, gooden Owent, goot. Von väl von junt hab ekj kjanen jelieet un väl von junt kjan ekj un hab bloos vejäten, wäa jie sent. Oba ekj sie dankboa, daut ekj vondoag kaun sennen mank junt. Nich onbedinjt dankboa, daut ekj hia kaun räden, wiels ekj wudd sea wellich irjentwua horchen, waut eena von junt wudd prädjen. Oba ekj hab Gott mol vesproaken, daut ekj wudd am deenen. Ekj haud ieescht emol, ea ekj mie bekjieren deed, ekj haud dän Fient fein jedeent. Un dee haft mie schlajcht betolt. Un Gott haft mie noch nie nich schlajcht betolt un ekj well dän bäta deenen, aus ekj dän Fient jedeent hab. Wiels dee es wieet to deenen, right? Jo, soo, ekj well bloos mie bedanken toom ieeschten fa väle von junt, jleew ekj, haben fa mie jebät un väle von junt haben veleicht uk jeholpen. Jie weeten daut von onjefäa, bät äwa een Joa trigj, dan wia ekj aul opp Kjrekjen, ekj kunn nich mea gonen un Kjrekjen. Un dan opp eemol dan leet ekj mie beräden von some Menschen, daut ekj wudd nom Dokta foaren, wiels ekj docht dan soo, mie hauden de Doktasch dan aul ea jesajcht, daut miene Trubbels, dee wieren aul soo groot, de Operation, daut wia aul 60 Prozent, un doa steit, daut daut wudd halpen, daut ekj dan wudd gaunz jelämt sennen. Un soo, un daut mau 60 Prozent wia, daut daut wudd schlajchta sennen, dan docht ekj soo, dan wudd ekj, dan wia daut aul bäta bloos Gott vetruen, wua emma hee dan säd, un dee doa, bat doa soo, wudd wie dan bloos, daut wie aulemol mau, nich? Wie doonen bloos bat doa, wua Gott sajcht, hia es et derch, un dan es et derch. Un Bat hee sajcht, hia es daut derch, dan kaun eenem nuscht passieren. Daut hab wie uk aul mol bejäajent. Ekj hab daut, like, soo vea ooda fief Mol, waut en mien Läwen daut hab bejäajent. Un ekj hab mie doa noch kjeenmol no jebangt. Oba Dinja, waut jepassieet sent, wua ekj jedocht hab, daut ekj kjeenmol mea wudd miene Famielje seenen. Un wua de Menschen dan uk säden, daut ekj nich wudd. Oba ekj sie daut enjeworden, daut soo lang aus Gott fa mie hia eene Oabeit opp de Ieed haft, dan kaun doa kjeena waut met doonen. Un hee es de aulmajchtja Gott un hee kaun eenem beschitzen krakjt en Doot, woo stoakj de Fient es. Un soo daut moakt eenem dan boolt, waut doa komen, daut eena een gaunzet Vetruen haft un daut de Angst dan ea noch, daut ekj well nich doawäajen nich sajen, daut eena kjeenmol nich woat een bät denkjen, daut kunn jefäadlich sennen, wan eena opp eemol foat, jo, opp een Rod sitt, waut een bät funny loten deit, dan denkjt eena, waut sent dit, nich? Oba dan mott wie daut ut Sied saten un Gott danken. Un ekj wudd bloos wundren, woo väl von junt wisten, daut ekj Trubbel haud, woo väl von junt haben fa mie jebät dee Tiet. Dankscheen, veleicht hab jie uk metjeholpen. Ekj weet, daut kjeem nich billich. Oba jie, waut jie seenen kjennen, daut es, daut ekj kaun von doa unjen kjrakjt gonen, ekj kaun noch nich sea wiet gonen, ekj kaun noch nich sea lang stonen, onen daut ekj mie aun waut hoolen doo, oba ekj sie sea dankboa, daut de latste poa Wäakj haft et ea noch beschekjt met bäta woaren. Ekj jinkj latst, wie wieren en Monterrey, aus wie hia aunkomen deeden, un dan jinjen wie vea Block bloos wäajen een Koffe. Un oba daut wia uk een soon groota Driewa. Fa mie es daut ea noch wichtich, een Koffe haben. Soo dan, daut es doa noch, woo wichtich de Dinja es, woo wie dan kaun gonen, nich? Daut ekj kjenem sajen, nich, waut ekj nich daut jesajcht haud. Oba jo, un daut es uk, doa well ekj mie sea fa bedanken fa de Tiet, dee jie unjastett, fa waut dee fa junt jeholpen haben, toom de Bill betolen, wie fuaren wajch un wieren rein nich, bleewen rein nich schuldich, daut wia rein aula betolt. Un doa sent wie sea, sea dankboa fa. Un dan uk ons John, woo väl von junt kjanen ons John? Hee säd, bestald, daut ekj junt sull aula jreessen un bedanken, wie de veschiedne Dinja, ekj kaun et veleicht nich aula oppwäajen, oba hee haft eene fresche Van jekoft, wua hee met foaren kaun. Daut es interessaunt met dän Jung, dee woat emma eene Viedel, dee jleeft, wan hee bloos eene Viedel Tank Gas haft, dan woat hee wieda foaren met de Gasolin, aus wan hee de Tank voll felt. Ekj weet nich, waut daut denkjen deit, oba hee haft daut soo, daut hee woat sea oppaussen. Hee woat sea oppaussen. Nu jo, latst haud ekj mienen Truck enne Staut nenjebrocht toom foaren loten un nu leet hee mie sienen Truck un nu fua ekj nu bloos no eene aundre Ranch un opp eemol wort ekj daut en, de Truck, dee fua bloos doahan, wua hee wull, nich wua ekj wull. Wort ekj daut en, de Stierkopp, dee wia bloos rein gaunz loos. Oba opp eemol dan kunn hee daut, opp eemol foot daut dan noch wada, dan kunn hee noch wada trigjfoaren. Un dan haud wie dan uk aul voll, ekj sie een bät een jeduldja Mensch, oba wan daut soo staut kjemt, dan hab ekj nich soo mea Jeduld. Un dan fua ekj met de Sacht, oba hee es soo staut, hee vesteit goot no Jelt opptopaussen. Un hee well sikj sea bedanken, uk dankscheen. Uk fa de Classrooms, see sent, aulsoo wie haben doa, jie weeten daut wie doa, wie haben eene School, see haben eene School aunjefongen. Soo wiet aus ekj nu weet, sent doa veleicht bie 68 Studenten. Dree Classrooms haben see nie jebut, dee sent soo meist krakjt foadich un soo wan de School opp eemol wada fresch woat aunfangen, dan woaren see doa bennen kjennen aul School hoolen un dan doonen see opp dän tweeden Stock noch eemol dree Classroom buen. Un dan ver daut wellen see nohäa noch, oba dan woaren see fa een Stootje vedeewen, waut daut emma daut meent, weet ekj nich, oba something kjemt doa emma opp. Vedeewen jlikj, wua wie dan, wan wie ieescht woaren bie dän himlischen Voda sennen, hab ekj soo fa to hoolen, jo. Doa sent wie, aus wie, ea wie hia no Kanada kjeemen, dan haud wie ons aul berät, wie wullen mol fa een poa Wäakj aufnämen. Un dan wull wie bloos mol irjentwua no Wota foaren un seenen, aus daut wudd halpen, daut fa miene Therapy. Un daut es noch emma een Plon. Sent daut aul bie 6 Moonat un wie plonen noch emma, wan nu kjenn wie nich un daut es veleicht fein. Un soo, daut halpt aulemol sea weinich daut plonen. But anyway, hee sajcht, hee es sea dankboa fa daut. Un dan wia doa, wieren doa noch mea Dinja, waut ekj nu hab vejäten, waut ekj doa Dinja wieren, waut doa, wua, oh yes, un wie haben ons Hus kunt jrata moaken. Gaunz aum Aunfank, aus wie doa wonen deeden, daut sent noch mol 13 Joa trigj, dan vespruak wie, ekj miene Mumkje aul, daut wie, see wudden noch eene jratre Kjäakjstow un eene Ätistow kjrieen, un nu hab wie daut verecht. Nu hab wie een jratret Hus. Nu es daut bloos soo wiet to gonen bat daut aundre Enj. Waut daut es nu een Trubbel, wan eena zemorjes een Koffe darscht, dan mott eena een langet Enj gonen. Es nich soo väl wieda, oba daut späat sikj de Dach dan soo väl mea Rum. Jo, un veschiedne aundre Dinja, wua jie sent soone groote Säajen jewast von ons doa. Doa sent dree Dinja, un waut Gott mie mol wiesen deed, rein gaunz kloa. Ekj sent väle Joaren, waut ekj Gott jedeent hab. Veleicht von de 86, waut ekj hab Bootschoften jebrocht. Ekj deed latst tooptalen, woo väl Bootschoften jebrocht ekj en mien Läwen jeprädicht hab, daut wieren bie äwa 19.000. Daut es waut, ekj jleew, soon Junga, Junga aus ekj noch mol sie. Un dan, oba ekj haud 1900 Bootschoften, waut ekj em Computer finjen deed, waut doa wieren, waut ekj hab, waut ekj doa soo haud. Soo väle von dee hab ekj obviously nich oppjeschräwen. Oba ekj docht doa noch een bät no un dan docht ekj noch soo, ekj hop, kjeena es daut een Oolen jeworden, wan ekj soo. Oba kjenn jie ever dit Buak utschapen? Jie daut small, wan jie dit Buak läsen doonen met Jebäd, dan finjt eena doa Dinja, waut eena noch nie nich jeseenen haft. Un wan eena daut rein gaunz derchjeläst haft, oba dit es een läwendjet Wuat un daut kaust du never utschapen, doa woat nie et bennen sennen. Jie daut small, wan wie waut woaren no sieekjen, daut woat hee ons waut Nieet wiesen. Un daut es soo jrasich sea kjastlich, daut hee ons emma waut Nieet jäwen deit. Ekj well een kjlienet bät, well ekj met junt een Jedanken metdeelen. Un daut heet sikj dan de Tiet utschapen. Ekj jleew, opp Dietsch wudd daut soo staut sennen, redimiendo el tiempo. Waut sent jie denkjen, waut, wie Dietsche wudden soo denkjen, daut darf ons Dietsche nich jesajcht woaren, nich? Wie sent Oabeida, wie woaren stonen tiedich opp un schaufen un rannen un schaufen bat lot. Woo wurscht du hia komen sajen, wie sellen de Tiet utschapen? Oba weet jie uk, waut schaufen es sea goot, daut es onbedinjt, onbedinjt gaunz wichtich. Oba wie motten eemol mol kjikjen, waut es de woare Uasoak, wuawäajen Gott ons jemoakt haft? Hab jie daut aul mol bemoakjt, dan weet jie daut, waut de opp ieescht, well, de eensje, de Hauptuasoak es, wuawäajen Gott ons jemoakt haft? Toom sienen Nomen priesen. Daut es wua, para alabanza suya hemos sido creados, sajcht daut dan opp Spaunisch, nich? Para alabanza suya hemos sido creados. Soo daut gaunz wichtichste, waut wie kjennen doonen, es dän Harn priesen. Ekj saj, un dan hab ekj daut veleicht daut väaje Mol hia uk aul jesajcht, un daut saj ekj emma to onse Kjinja, doa sent bloos twee Omstend, wua Gott velangen deit von ons am to priesen. Bloos twee, oba twee kjenn jie goot talen, nich? Eent, twee. That's it. Wan jie doa no feelen un wan jie doa nich no feelen. Bloos twee Omstend, wua Gott ons befälen deit, ooda wua hee velangen deit, daut wie woaren am priesen. Un wan wie doa no feelen un wan wie doa nich no feelen. Woo väl von junt haben aul mol jefeelt, daut jie sullen Gott priesen, oba daut es bloos grulich schwoa, jie gonen schwoare Tieden derch, un daut es bloos jrintlich, jrintlich brukt daut een Drief doahinja, daut jie kjennen Gott priesen. Wäa haft nich, nich? Wan wie opp dise Welt sent, dan sent wie doa jewast. Wan wie opp dise Welt läwen, dan sent wie doa jewast. Wäa well han, daut wie nich sellen Gott priesen? De Fient, ons Fient von onsen Jeist, dee well nich han, daut wie sellen Gott priesen. Wiels wan wie Gott priesen, dan ha wie Krauft, un hee veliest de Krauft, un dan haft hee kjeene Tiet, kjeene Jeläajenheit, to ons to läajen. Daut es aules, waut hee weet to doonen anyways. Hee es noch een Läajna un de Voda von aule Läajes. Right? So, ekj hab hia noch eent soo waut Varschen, waut ekj hia well läsen, wan ekj daut woa finjen. Wan wie no Psalms, dän Tiet waut ekj hia waut finjen kaun, wan wie no Psalms 27 dreien, doa sent waut Varschen fa mie, waut gaunz trigj bie mie rutdachen deeden, daut bloos soo sea kloa wia, daut ekj grulich sea, daut ekj jesäajent wia, un daut never nich vejäten woa, waut een sea wichtjet Dinkj es, wan wie no de Kjoakj foaren doonen, daut wie een Plon haben, waut wie bie de Kjoakj doonen wellen. En Psalm 27, un daut, de gaunze Kapitel es eent von miene favorite. Oba en Kapitel 27, Varsch 4, wan ekj daut, woa daut opp Spaunisch läsen, wan daut irjentwäa wudd kjennen nodachen ooda daut veleicht opp Dietsch läsen, fa dee, waut daut nich Spaunisch sent. Daut sajcht: "Una cosa he demandado a Jehová, y esta buscaré, que esté yo en la casa de Jehová todos los días de mi vida para contemplar la hermosura de Jehová y para inquirir en su templo." Waut ekj well unjaleinen es, daut es para contemplar la hermosura de Jehová. Wäa jlikjt Straunt? Yes. Bloomen ooda veleicht irjent waut aundret. Oba hia sajcht daut, daut wie komen ver Gott, toom siene Straumichkjeit bekjikjen, bemoakjen. Un wan daut sajcht contemplar, daut meent, jie doonen nich bloos eemol doa äwa kjikjen un dan sent jie derch. Doa, jie kjikjen opp iernst, besondre Wajch no un betrachten daut, woo, na, wie wudden dan soo woo sajen, woo kjenn wie Gott dan siene Straumichkjeit seenen? Ekj well een poa Dinja erwähnen, de Dinja, waut hee jemoakt haft. De Natua, Beem, wie kjennen Beem saten, wie kjennen Bloomen saten, du kaust de Fertilizer nopp streien, oba wan Gott daut nich wausen lat, dan halpt die aul daut Rennrajcht nuscht nich. Wie jleewen, wie haben daut aul jeplaunt un wie haben daut jemoakt, daut, oba daut es goanich soo, daut es, wie haben daut veleicht aul jeplaunt, wie haben daut veleicht Fertilizer jestreit, wie haben daut veleicht Wota nopp jegoten, oba daut moaken, daut daut wausen deit un daut pläajen deit, daut es Gott. Oba nu well ekj een Staup wieda gonen, daut de Bibel sajcht, hee haft ons en sien Bilt jemoakt. Wie haben nu eene Jeläajenheit, no kjikjen, waut fa een Fäla wie haben, ooda waut fa Scheenheit, waut fa goode Dinja wie haben, un wie sent en Gott sien Äjenbilt jemoakt, un toom daut nu mol betrachten un de goode Dinja en ons utfinjen un de goode Woakj, waut wie kjennen, ooda de Perseenlichkjeit, de goode Perseenlichkjeit en ons to finjen un de beauty of God, waut dee en ons, daut es waut doa soo kjestlich moaken deit. Ekj meen, waut, ea wie wada jebuaren wieren, dan deed wie veschiedne Dinja, waut nich toom Gooden wieren. Oba woo väl von junt hia opp dise Ieed kjennen sajen, von aun aus jie wada jebuaren wieren, jie haben Fäla jemoakt, oba jie haben väl kunt beschekjen, jie haben väle Menschen, un jie weeten rein noch nuscht nich mol von, woo väl Menschen jie haben jun Läwen, äa Läwen es jeendat worden, bloos daut jie sent doahan jegonen un haben veleicht dän bloos schaftich aunjekjikjt, ooda veleicht een Wuat jesajcht, daut haft äa Läwen rein gaunz jeendat. Jie woaren niemols waut von aun opp dise Welt. Eenjemol woa wie daut aun, eenjemol woa wie daut nich aun. Oba wan emma wie gonen en sienen Nomen irjent waut doonen, daut woat beloont woaren, sajcht de Schreft. And that is the beauty. Un fa mie mank Menschen, woo väl von junt hia, ekj nobat een met een Maun von dee un hee vetald ons, soo aus wie nanen, hee wia fa, ekj jleew, veleicht fa 6 Joa, waut hee siene Mumkje jestorwen wia. Ekj wia mol fa 2 Moonat, wia ekj auleen en Veracruz. Miene Mumkje wia en Kanada, wia en Kjinja, Grootkjinja. Un dee wullen bie dit halpen un bie dee sennen. Un soo wia ekj doa auleen. Un daut späld sikj mie bloos soo funny. Weetst du waut, ekj wudd mie Äten moaken gonen, oba ekj wudd never gonen biem Desch dol saten. Wiels daut späld sikj mie bloos too ladich biem Desch. Ekj stunt doa biem Counter un dan eet ekj bloos ut de Paun, ooda waut Gropen, waut ekj emma haud, wua ekj koaken deed, doa bloos eet ekj, un dan, wiels ekj bruck weinich Seep un aules, kjeem billich. Väl billja aus von dit. Saj dee daut nich. Oba daut jinkj nich scheen. Daut jinkj bloos nich scheen. Mie fäld daut goanich, daut aun Äten moaken ooda Kjleeda wauschen. Doa fält mie daut goanich soo sea aun. Oba de Jäajenwuat, äare Jäajenwuat. Un aus see doa han kjeem, ekj haud bloos vejäten, woo jraslich schmock miene Mumkje leet. Oba weetst du, doa es von buten es doa noch waut, waut schmock loten deit. Oba waut doa ennalich es. Un wan ekj räden deed, de Tiet utschapen, dan woa wie daut Goode, waut Gott en ons nenjegoten haft, woa wie daut nich trigjhoolen. Paulus säd daut, es daut, ekj schäm mie nich von daut Evangelium, because daut es de Krauft Gottes to de Seelichkjeit. Wuarom wudd wie uk nich to de Menschen vetalen, woo harlich un woo Gott goot, soo aus vondoag jesungen, woo goot Gott es? Un daut es, oba woo wie daut seenen kjennen, es en de Menschen. Soo, wan wie nu no de Kjoakj komen doonen, wan jie doa wudden nu tus aun doaropp reed moaken, daut jie wullen en jieda Persoon deep nenkjikjen, toom daut beauty, daut Schmocke, waut von Gott es, en de Menschen seenen, dan es doa een Dinkj, waut wie nich kjennen doonen. Nich de rechten, nich de kritisieren. Daut schauft dan nich. Wan wie no de Dinja kjikjen, waut de strome Dinja, waut doa sent, dan gonen Fäla, waut aundre Menschen haben, dee kjrie wie dan goanich to seenen, wiels doa kjikj wie nich no. Wua wie nich no kjikjen doonen, wua wie nich beobachten doonen, daut kjrie wie nich to seenen. Un es daut nich de Uasoak, waut wie hia opp dise Welt sent? Wie sellen nich eena dän aundren äare Fäla seenen, ooda waut dee auntrakjen, ooda waut dee aunhaben, ooda waut emma dee doonen, oba waut dee sent en Christus. Daut es, waut doa soo harlich lat. Un daut es, waut doa soo scheen gonen deit, wan wie toopkomen. En Efeesa Kapitel 4, Varsch 14 sajcht, un ekj läs daut wada em Spaunisch: "Por lo cual dice: Despierta tú que duermes, y que te levantes de los muertos, y te alumbrará Cristo. Mirad", sajcht et, "mirad pues cómo andéis avisadamente, no como necios, mas como sabios, redimiendo el tiempo, porque los días son malos. Por tanto, no seáis imprudentes, sino entendidos de cuál sea la voluntad del Señor. Woo väl von ons vondoag sent wie jeploagt, daut wie woaren onse Uagen, onse jeistelje Uagen, ooda Jedanken wajchdreien von de goode Dinja to seenen, waut en ons es aus Christen. Un soo väl aus wie jebombard woaren met de Krankheiten, waut wie romgonen doonen, daut wie eenjemol rein drock sent met, ooda rein meed sent von aul de Trubbel, waut wie hieren. Eena haft dise Nuss jehieet, de aundre haft jane Nuss jehieet, eena haft dise Opinion doaräwa, de aundre haft dee Opinion doaräwa. Un Mensch, daut es bloos amazing, waut, un ekj jleew, daut gaunz rein, daut es dän Fient siene Oabeit, onse Jedanken drock to hoolen met jant, daut wie doaderch nich de Tiet utschaufen un Gott sienen Nomen priesen un sajen: Waut kaun mie von de Leew Gottes trannen? Paulus säd: Fa mie läwen es Christus un stoawen es Jewenst. Ekj sie een Mensch, waut eenjemol jleicht Jeschichten to vetalen. Doa wia een Maun, een Mensch mol jewast, dee haud emma to de aundre Menschen jesajcht: Fa mie es daut Läwen es Christus, stoawen es fa mie Jewenst. Ekj hab kjeene Angst to stoawen, daut es bloos Jewenst. Un de aundre, dee haud daut opp iernst aum jetwiewelt, aus daut opp iernst soo wia, waut dee meenen deed. Soo, dee haud daut emma wada jesajcht, emma wada jesajcht. Een gooden Dach kjeemen see nom Riefa. Un dan sent see doa aun de Kaunt vom Riefa. Opp eemol jlept dis Mensch, waut daut emma jesajcht haud, jlept dee doa em Riefa nenn un dee pettelt un schauft un schauft un schlieslich, finally, dee mott soo sea schaufen, kjemt hee bat aun de Kaunt un dan sajcht hee: Huh, meist krakjt wia ekj vedrunken. Dan haud de aundre jesajcht: Du sajchst jo emma, fa die es daut Läwen es Christus, stoawen es Jewenst. Na jo, oba nu hab ekj nich aun Jewenst jedocht. Eenjemol es daut uk soo, daut es gaunz leicht fa ons waut to sajen, oba opp eemol hastich, wan doa soone groote Trubbel sent, dan vejät wie von de Vespräakjunk, waut Gott ons jejäft haft, un horchen de Säajen, waut de Brooda ons jäwen well, wan onse Jedanken sent opp aundre Städ. Un ekj weet, daut jie haben doa nich Trubbel met. Daut sent bloos Menschen doa bie Veracruz, daut woat Trubbel haben met äare Jedanken en Kontroll to hoolen un dee bie daut Wuat Gottes hoolen un nich sikj loten wajchleiden von waut daut Wuat Gottes sajcht. Weet jie uk waut? Ekj well eena sajen to aul ons. De Hopninj fa de Welt un de Auntwuat fa dise Krankheit, waut romjeit, dee licht en ons aus Christen. De Welt, dee haft aul aules utjefungen, waut dee kaun. Oba de Bibel, dee sajcht, daut Gott woat nuscht nich em Jeheemen hoolen fa siene Kjinja. Hee woat aule Dinja openboaren. Un wie weeten daut nu aul gaunz jeneiw. Dit es een Dinkj von waut vom Fient kjemt, daut derch dän Fient kjemt. Un daut wie aus Christen, wie derwen nich Angst haben, wie kjennen to de Menschen, to de Rejierunk gonen un sajen: Hee, jie weeten uk waut? Komt mol no de Kjoakj. Halpt ons bäden, doa es ne Solution fa dise Krankheit. Oba de Solution es nich Medizin, waut de Mensch kaun moaken. Daut es uk nich de Rejierunk, waut de Rejierunk daut kaun doonen. Daut es de Jebäda von Christen. Daut es waut et es. Wie derwen, un wie fuaren en Huayapan, aus daut aula passieren deed, de väle Kjoakjen, dee muaken äare Däaren too, wie deeden nich. Oba väle Menschen, dee, väle, well, meist aul de Kjoakjen, dee muaken äare Däaren too. Un dan deed see, daut wia je bloos ne goode Jeläajenheit fa ons. Wie saten waut Speakers opp dän Truck nopp, foaren Gauss fa Gauss, foa wie de Lenjd un prädjen daut Evangelium. Un to de Menschen, waut de schmocke Hiesa hauden, dee stunden, saten buten, säden see: "Jie haben de Hiesa, bat nu ha jie dee väl jeräakjent. Oba nu es et soo onsecha, waut jie läwen doonen, nu denkj jie doa nich mol doaraun, daut jie een schmocket Hus haben." Oba ekj saj, doa es noch een Dinkj, doa es een Hus fa junt reed jemoakt. Wua jie jun Läwen Christus äwajäwen doonen, dan woa jie no dee Städ komen. Dit Dinkj woat jie dan rein rajcht nich schod sennen, un wan jie reed sent toom em Himmel foaren. Onse Grootdochta, dee wia, ekj säd to aule miene Grootkjinja, waut wie doa hauden, ekj säd: "Wan jie wudden, dit daut latste Mol wudd sennen, waut jie wudden kjennen to june Frind irjent waut sajen, waut wudd jie to dee sajen?" Wan jie dochten, dit es bloos noch daut latste Mol, waut jie waut to sajen hauden. Een von onse Grootkjinja, see säd, see wist, waut see wudd sajen. Ekj säd: "Okay, dan moak die reed, wie woaren opp Gauss foaren." Dan säd see: "Ekj kaun daut jrod soo nich. Ekj mott mie daut gonen dolschriewen." See säd, jlikj 10 Joa. "Ekj mott mie daut gonen dolschriewen." Diet goanich lang, dan kjeem see, haud sikj daut doljeschräwen, sajcht see: "Nu sie ekj reed." Un dan säd see daut to de Menschen: "Hab nich Angst. Jesus es met junt. Wan jie aun Gott jleewen, dan es Jesus met junt. Junt kaun nuscht nich trannen von Gott. Dise Krankheit, dee kaun junt nich hinjren, dee kaun junt nich, un wan dee deit, dan go jie no eenen bätren Plauz. Hab nich Angst." Kjliene 10-joaje Mejalkje, un dee wull emma wada, wull dee dän Mic haben, see wull wada daut sajen. See jleewd daut, dit wia eene Jeläajenheit, waut see kunn to äare Frind sajen: "Hab nich Angst." Es daut nich, waut de Bibel sajcht to ons? "Hab nich Angst. Jleeft aun Gott", sajcht Jesus, "jleeft uk aun mie. En mien Voda Hus sent väle Woninjen. Wan et nich soo wia, wudd ekj to junt sajen, ekj go een Plauz reed to moaken, soo daut jie doa sent, wua ekj sie." Soo, well, daut Dinkj es, waut wie hia opp Ieed kjennen doonen, es, wan wie aul dise Dinja hieren doonen, waut wie hieren doonen, dan woa wie Gott priesen. Daut es nich leicht. Daut es, eenjemol jeit daut met Jefeelunk, näakjstemol met Gloowen. Wie, ekj haud daut foaken jesajcht to onse Kjinja. 2010 es de Äwaschwamunk doa en Veracruz, wäa von junt denkjt daut noch, daut de 60 Prozent von onse Staut, dee wia unjajegonen. Un wie jinjen doa dan un dan jinkj ekj ieescht no ons Sän un see, wua dee sent, un dan, aus ekj, dee wieren fein, dan säd ekj: "Go bloos trigj no Mame un halp dee." Soo, opp dän Trigjwajch felt mie daut bie, waut ekj emma sajen deed. Un dan deed ekj soo, daut es soo gaunz leicht, daut to sajen, nich? Un nu jinkj ekj no Hus, doa wieren noch wada mea Menschen, un ekj säd: "Well wie bäden un well wie Gott priesen?" Soo, de Mexa, dee haben sea goot soo, daut dee kjennen veleicht eene haulwe Stund bloos Corridos sinjen, eent no daut aundre, un dee rant daut goot ut. Un doa wort ekj opp eemol aun, dan hauden dee dree, vea Corridos jesungen, un opp eemol dan wia ut, dan kunnen dee nich mea sinjen. Ekj säd: "Woa wie denkjen, woa wie denkjen, woa wie denkjen, daut wia schwoa." Daut wia bloos schwoa en dee Tiet, en dee Omstend rut to komen un daut de Fient eenem nich met eenem siene Jefeelen nich kunn doldrekjen, daut eena nich fa dän Harn priesen. Oba wie deeden dän Harn priesen un wie bäden, un dan hauden wie 15 Minuten, hauden wie Freid met dän Harn priesen, met bäden, un hieed daut met räajnen. Dän näakjsten Dach kjeem de Noba sajen, daut see hauden uk wull komen to dee Event, waut wie doa jehaut hauden, oba doa wieren soo väl jewast, daut see sikj daut nich jewoacht hauden. Weet jie waut, wieren bloos säwen Stekj. Oba see säden, see hauden Hundade jehieet. Un ekj haud dee nich jehieet. Un dan fruach ekj Gott noch: "Wuarom kunn ekj daut nich uk hieren?" Ekj wist krakjt, von waut dee räden doonen. De Enjel Gottes es om dee rom, dee waut am ferchten. Soo waut jane Menschen jehieet hauden, waut wie nich mol jehieet hauden, dee hauden Hundade jehieet, bäden un sinjen. Un wie wieren bloos säwen Stekj. Daut es aules, waut wie doa wieren. Oba von doa aun Even dee, waut nich aun Gott jleewen deeden, dan sajcht hee: Jun Gott es een woara Gott. Jie motten oprechtich läwen fa Gott. Daut es wuarom Gott junt haft kjeenen Schoden loten. Ekj säd: No, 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 no. No, no, no. Wan Gott bloos dee beschitzen deed, waut rajcht läwen deeden, un dee Oarajcht, waut orajcht läwen deed, dan wudd kjeena äwajebläwen sennen. Oba Gott, ons wia nuscht nich jeworden, wie jäwen am de Pries doafäa, oba wie deeden nich doawäajen, daut wie goot wieren. Hee es goot. Hee es goot un hee sajcht: Yo habito en medio de la alabanza. Hee es met doamank, wan wie am priesen. Daut mol aulemol soo aus dit een Drekj mol jescheit hab. Un wan jie daut met dän Gloowen ooda met de Äwazeijunk sajen, Jesus es doa, waut kaun junt dan passieren? Wan, si yo habito en medio de la alabanza, un du dän Herrn priesen deist, dan wäa kaun, jleew jie dan, de Fient wudd junt irjent waut aundoonen kjennen, wan jun Har äwa aule Harren bie junt es, Kjennich äwa aule Kjennichs, jleew jie, wudd jie dan en Reema sajcht, kaun junt irjentwäa von de Leew Gottes trannen? Un wie aus Christen, wie motten ons met dee Dinja oppbuen. Daut wan de Tiet komen deit, ekj sie nich een Profeet, oba wie derwen ons rein rajcht nuscht nich vefieren, wan doa waut sea väl schlajchta woat komen, aus wie nu jeseenen haben. Ekj well junt nich grulen, nich? Ekj well bloos haben, daut wie ons woaren reed moaken. Daut wan de Dinja komen dan, daut wie woaren kjennen dän Harn sienen Nomen priesen. Un jie seenen, miene Tiet es om. Ekj well junt noch eemol sea bedanken. Oba miene Froag es bloos dit, un ekj well fa junt bäden. Fa dee, waut doa sajen, ekj hab, eenje Tieden hab ekj bloos, es daut bloos sea schwoa fa mie, dän Harn priesen. Veschiedne Omstend, waut em Läwen aungonen, un veleicht Krankheit, veleicht utjespotten sennen, ooda veleicht financial troubles, daut daut bloos fa junt bloos jrintlich sea schwoa es, to concentraten om dän Harn to priesen. Daut well ons aula wajchstieren, daut wie dän Harn nich priesen sellen. Eenjemol es daut Drock sennen em Läwen, daut wie to drock sent, to väl to doonen haben. Un wan junt von een dit aunschluten deit, well ekj fa junt bäden. Kjenn jie Henj opphäwen, sajen: Brooda, bäd fa mie. Doa sent Dinja mank, wua ekj mott sea lieren, daut ekj saul dän Harn priesen. Doa steit kloagen un doa steit complainen un mie enjsten loten, dän Harn priesen. Wie woaren oppstonen noch toom Jebäd un dan well ekj schluten. Himmlischa Voda, wie sent aula opp dise Welt. Un wie haben aula Trubbel. Dien Wuat sajcht, en dise Welt hab wie Trubbel, oba trut opp mie, ekj hab de Welt äwawunden. En die sent wie mea aus Sieja. Himmlischa Voda, onen die kjenn wie nuscht doonen, un doa es nuscht, waut wie nich kjennen doonen met die. Daut es, waut dien Wuat sajcht en Efeesa. Un Herr, wurscht du onsen Gloowen buen, daut wie opp wudden opp dien Wuat stonen, krakjt endoont, waut passieren deit, daut wie aus diene Kjinja wudden daut doonen, waut em Himmel passieet. Wie bäden emma, daut dee Dinja, waut em Himmel passieren, uk hia opp Ieed woaren passieren. Un daut woaren de Weltmenschen nich doonen. Daut, waut wie aus Christen doonen. Em Himmel woat die jeloft un jepriest von de Enjel. Un hia opp Ieed es daut von ons aus diene Kjinja. Un Herr, wie woaren nie nich vejäten. Opp Stelles ooda met Jesank ooda met Wieed ooda met Jedanken, well wie die emma lowen un priesen, du best een gooda Gott. Du beschitzt ons emma, du jefst ons jieda Dach to äten un halpst ons von onse Kjleeda. Un wie danken die doafäa. Herr, ekj bäd fa jieda eenen hia, daut wie wudden jestoakjt woaren derch de Krauft von dienen Heiljen Jeist. Un daut de Pries un de Lob en onse Hoaten emma woat äwagonen, un wan wie no de aundre kjikjen, daut wie diene Harlichkjeit wudden un eena dän aundren seenen. Un Herr Jesus, dee oppbuen met waut du ons jäwen deist. Un eena dän aundren oppbuen, daut wie wudden stoakj bliewen un die, Herr Jesus, un dienen Nomen huach häwen. Un wan wie dienen Nomen woaren huach häwen, dan woascht du ons no die trakjen, sajcht dien Wuat en Jesu Nomen. Amen. Wie motten junt dol saten, ekj jäw junt Tiet äwa. Dankscheen. Soo, ekj jleew, doa sent aulahaunt Froagen un veschiednet, oba wie woaren Tiet nämen toom romdriewen noch doa en de Gym. Un jieda eena, wäa well hia bliewen, noch een bät spazieren, met Koffe drinkjen, en de Gym es Koffe, daut es Dessert. Soo, wie woaren noch danken fa daut Äten. Voda em Himmel, wie danken die fa disen Owent, wie danken die fa daut Äten, waut doa toobereit es, fa dän Koffe. Un ekj froag, daut du onse Jemeenschoft woascht säajnen un daut onse Hoaten op sent, die to lowen, to priesen. En Jesus sienen Nomen. Amen.